Feria tertia, infra hebdomadam tertiam in quadragesima. Salvete, fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore accedens Petrus dixit Iesu. Di Domine, quotiens pecavit in me frater meus et dimitam ei usque septies? Dicit ili Iesus, non dico tibi usque septies, sed usque septuagie septies. Ideo, assimilatum est regnum celorum, homini regi, cui voluit rationem ponere cum servis suis. Et cum cepis rationem ponere, oblatus est ei unus, cui debebat decem milia talenta cum autem non averet unde rederet, iusit eum dominus venundari, ed uxorem et filios et omnia que abebat, ed redi. Procidens igitur servus ile, adorabat eum dicens, patientiam ave in me et omnia redam tibi. Misertus autem dominus servi ilius, dimisit eum, et debitum dimisit ei. Egressus autem servus ile, in venit unum de conservis suis, cui debebat ei centum denarios, et tenens suffocabat eum dicens, rede quo debes. Procidens igitur conservus eius rogabat eum dicens, patientiam ave in me et redam tibi, ile autem noluit, sed avid et misideum in carcerem, donec rederet debitum. Videntes autem conservi eius quae fiebant, contristati sunt valde, et venerunt et narraverunt dominus suo omnia quae facta erant. Tung vocavit illum dominus suus et ait ili, serve nequam, omne debitum illud dimissi tibi, quoniam rogasti me. Non oportuit et te misereri conservi tui, sicut et ego tu in misertus sum et iratus dominus ejus tradit eum tortoribus quod usque rederet universum debitum sic et pater meus celestis faciet bovis, si non remiseritis unusquisque fratris uo, de cordibus vestris verbum domini En aquel tiempo se adelantó Pedro y preguntó a Jesús: Señor, si mi hermano me ofende, ¿cuántas veces le tengo que perdonar? ¿Hasta siete veces? Jesús le contesta, no te digo hasta siete veces, sino hasta setenta veces siete. Y a propósito de esto, el reino de los cielos se parece a un rey que quiso ajustar las cuentas con sus empleados. Al empezar a ajustarlas, le presentaron uno que debía diez mil talentos. Como no tenía con qué pagar, el Señor mandó que lo vendieran a él con su mujer y sus hijos y todas sus posesiones, y que pagara así. El empleado, arrojándose a sus pies, le suplicaba diciendo, Ten paciencia conmigo y te lo pagaré todo. El Señor tuvo lástima de aquel empleado y lo dejó marchar perdonándole la deuda. Pero al salir... El empleado aquel encontró a uno de sus compañeros que le debía cien denarios y agarrándolo lo estrangulaba diciendo: Págame lo que me debes. El compañero, arrojándose a sus pies, le rogaba diciendo: Ten paciencia conmigo y te lo pagaré. Pero él se negó y fue y lo metió en la cárcel hasta que pagara lo que debía. Sus compañeros, al ver lo ocurrido, quedaron consternados y fueron a contarle a su Señor todo lo sucedido. Entonces el Señor lo llamó y le dijo, Siervo malvado, toda aquella deuda te la perdoné porque me lo pediste. ¿No debías tú también tener compasión de tu compañero como yo tuve compasión de ti? Y el Señor, indignado, lo entregó a los verdugos hasta que pagara toda la deuda. Lo mismo hará con vosotros, mi Padre del Cielo, si cada cual no perdona de corazón a su hermano. Palabra del Señor. Tote proselthon ho Petros auto, Curie, posakis hamartesei eisemejo adelfosmu, cai afeso auto. Geos heptakis. legei auto ho Jesús. ¿Ulego soy Geos heptakis? αλλά χέος χεπτο με κοντάκης Δια τούτο, ομοιώθε η βασιλέια των ουρανών, ανθρώπο βασιλεί, χως εθέλεσεν συνάραι λόγων μετά τον δούλων αυτού. Αρξαμένου δε αυτού συνάιρειν, προσενέχθε χέις αυτό, οφαιλέτες μυρίων ταλάντων με έχοντος τος δε αυτού εκέλεουσεν αυτον ο κύριος πραθέναι, καί τεν καί τα τέγνα, καί πάντα χωσα έχει, καί αποδοθέναι. Πεσόν ούν χωδούλους, προσεκύνει αυτο λέγον, μακροθύμεσον επεμόι, καί πάντα αποδόσου σοί. Σπλαγνισθείς δε έχω κύριος του δούλου εκείνου, απέλειους εν αυτον, καί το δάνειον αφέκεν αυτο. Εξελθόν δε έχω δούλος εκείνος, χέουρεν χένα των συνδούλων αυτού, χως όφελεν αυτο χέκα των δενάρια, καί κρατέσας αυτον, εμπήγεν λέγον, apodos ei tiofeileis. Peson un, ho sindulos autu, parecalei auton legon, macrozimeson epemoi, cae apodosos oi. Hode, ukezelen, ala apelzon ebalen auton eis filaken, heos u apodo to ofeilomenon. Idontes un, οι συντούλοι αυτού, τα γενόμενα, ελυπέθεσαν σφρόδα, καί ελθόντες διεσάφεσαν το Κυρίο χεωτών πάντα τα γενόμενα. Τότε, προσκαλεσάμενος αυτόν ο Κύριος αυτού λέγε για αυτό, «Δούλε πονερέ, πάσαντεν οφεϊλέν εκείνεν αφέκασοι, επέι pare calesas me u quede i caise el esa i tono sin se el esa kai orgisteis ho curios autu paredoken ken auton basanistais heos u apodo panto o feilomeno nauto hutus kai ho patermu ho uranios poiese i humin Ean me afete hecastos tu adelfu tu adelfo aut tu apoton cardion humon. Hologos tu kyrio. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens deus. Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus dominum. Deo gratias.